Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for our novena to Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplication, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Ipamibit na po niya to an oratio imperata.
pamili para sa katoninongan sa kinaban. Mahihira ko na sin maugayon na ama, da ika masasabotan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Da pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga babagis na kawarasaan, biolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian asin buksanan sa samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamibidan ang mga aldaw ng siguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan asin reyna ning katoninongan, tabangan ng gabos na nagkakapot ning mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katoninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ning katoninongan. Amen. Sa ngaran kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gapos. Ngunyan po, Lunes sa ikalimang semana kan pagkabuhay liwat. Ang sa tuya pong mga intensyones, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni Georgina B. Destura. For all the blessings received, dulot kan Pujado family. For passing the licensure examination for agriculturist last November 2025, dulot ni Joanne T. Rapada. For the gift of life, dulot ni Ruben Jr. For blessings, dulot ni Jen and Randy Mangampo. Mga special na intensyon, dulot ni Ivy Vera Orozco. To pass the board exam on May 15, 2026, dulot ni Sugar May Bongkodin. For fast recovery of baby boy Batalia, dulot kan Batalia and Bertos family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, kay Feliciana, dulot ni Arlene Relucio and family. Kay Maria Cristina, dulot kan Bitangcor family. Kay Quirino Sr. asin Carlos, dulot kan Castelo family. Para kay Fe, dulot kan Daughters of St. Jude. Para kay Wilfredo, dulot ni Arnold de los Santos. Para kay Basaliza asin Homer, dulot ni Richard Santillan. Para kay Marceliano, Shalcita, Cesar, dulot kan Altea family. Para kay Senena asin Rodrigo, dulot kan Romero family. Para kay Nati, dulot kan Dezal family. Kay Lagrimas Monica, dulot ni Josie B. Ret and family. For all souls in purgatory, dulot ni Sarong Anonymous. Para kay Rosa, dulot ni Mr. and Mrs. Kilala. Asin para sa kalag ni Dionisio, dulot ni Eva Monzon and family. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon. Ang
Arang kanama sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan ni Kristong nabuhay liwat, pagkamot kan Dios, pagit sumaro kan Espiritu Santo, mapat sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako na sa itong mga kasalan, tangani magkanago kitang silibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sin sa indo mga tugang, tanagkasala akong makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, sin sa kapabaya. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan tang Diyos, mahirak malagod sa ton, Diyos sa makakaman, sin pakapatawadan sa tao makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibig kita, pagurang na namimibig kami, nadanay, na magtabang, at amanon kan sa imong pagkamot, at sa imong pamilya, tanganing ilinikay sa lambang karatan, ulikan pagkaboy liwat kan sa imong aki. Antabayan kan mga langit noon na balaog, huli kay Jesucristo kagurang na niyamo sa imong aki, kay babang nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to, an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Nagkasararo an mga pagano, asin an mga odeyo, kaiba an sa indang mga puon na kulgan asin gapuon an mga apostol. Kan ini naaraman ni Pablo asin Bernabe, nagdulag sinda sa Lycaonia, sa mga banwanin Listra, asin Derbe, sagpod sa palibot na runa. Duman sa indang ipinagbalangibog an marahay na bareta. Duman sa Listra, igwanin sarong lalaki na dai nakakalakaw. Hulita pilay puon pagkamundag. Naghihinanyog siya kan mga tataramo ni Pablo. Kinilingan siya ni Pablo, asin kan nahiling na ang lalaki may pagtubod na maumayan. Si Pablo nagsabi sa iya, na sa makusog na tingog, tumindog ka. Tanusa ang mga bitis. Ang lalaki luminukso asin naglakad. Kan mahiling ang ginibo ni Pablo, ang mga tawo nagkurahaw sa lingwahe nin Lycaonia. Mga Diyos na naging tawo, naghilig sa pagdalaw sa to. Zeus an apod sa ninda ki Bernabe, asin Hermes an apod ki Pablo, hulita siya an paratarang. An padi kan simbahan ni Zeus, nayaon duman sa pintuan kan banwa. Nagpakuanin mga toro, asin mga koronang burak, asin kaibaan mga tawo, buot niyang magdulot nin atang sa sainda. Kan ini maisihan kan mga apostol, Bernabe asin Pablo, ginisi nindaan sa indang alikboy, nagpatahaw sinda sa mga tawo, asin nagkurahaw.
Mga katuod, lakaw, taginigibo nindo iyan. Kami mga tawo lamang siring sa indo. An marahay na bareta na itinutukdo mi sa indo, iyo nabayaan nindo ang mga bagay na ini, na basang lamang, asin magtubod kamo sa Diyos na buhay. Kagibo nin langit asin dagat, saka kan gabos na bagay na yaon dyan. Kan mga nakaaging panahon, pinabayaan niya ang lambang banwaan sa sadiring kapaladan. Minsan siring, danay siyang nagpamidbid sa paagi kan mga karahayan na itinataon niya sa indo. Uran hali sa langit, ipinadara niya sa indo. Pinapatubo niya ang sa indong mga tinanom. Kakanon asin kaugmahan, itinataon niya sa indo. Dawa nagtaram nin siring ang mga apostol. Aros da ininda mapugulan ang mga tawo na magdulot nin atang sa inda. Ang tataramon kan kagurangnan. Bakong sa samo kagurangnan, kundi sa imong ngaran, itao mo ang kamurawayan. Bakong sa samo kagurangnan, kundi sa imo ngaran, itao mo ang kamurawayan. Bakong sa samo kagurangnan, kundi sa imong ngaran, itao mo ang kamurawayan. Hulikan sa imong pagkamaheherakon, asin pagkamuot. Ta daw ta magsabi ang pagano, haen an sa indong Diyos. Bakong sa samo kagurangnan, kundi sa imo ngaran, itao mo ang kamurawayan. An samuyang Diyos yaon sa langit, ginigibo niya an sa iyang pagmarhayon. An sa indang mga Diyos, pirak asin bulawan, gibo kan mga kamot ning katawuhan. Bakong sa samo kagurangnan, kundi sa imo ngaran, itao mo ang kamurawayan. Bendisyonan lugod kamo ning Diyos, na nagibo kan langit asin daga, an langit sa dirining kagurangnan, alagad ang daga, itinao niya sa mga aki nin tawo. Bakong sa samo kagurangnan, kundi sa imo ngaran, itao mo ang kamurawayan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, an minaako kan sakong mga tugon, asin minautob kayan, iyan an namumuot sako. Asin namumuot sako, mamumuotan kan sakong ama. Ako man mamumuot sa iya, asin lubos na mapamidbid ako sa iya. Si Judas, bakong si Iscariote, nagapot. Kagurangnan, ta daw ta, mapamibid ka sa samo, asin bakong sa kinaban. Si Jesus nagsimbag, anamumot sa ko, mautob kan sa kuyang tataramon. Anama, mamumuot sa iya, kami maduman, asin maerok sa iya. Anday namumuot sa ko, day naguutob kan sa kuyang tataramon. Ang tataramon na sa indong nadadangog, bakong gikan sa kuya, kundi sa ama na nagsugo sa ko. Ang mga bagay ni ini, sinabi ko sa indo, mantang uya pa ako sa indo. Ang parasurog na ipapadara ko sa indo,
na ipapadara sa Indo kan Ama sa ngaran ko, ang Espiritu Santo, matok do sa Indo, kay di gabos, asin ipapagiramdam sa Indo ang gabos na sinabi ko. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag umaw sa imo, Kristo. maray na hapon. Iraray pinapadagos ang tema kan relasyon ni Jesucristo sa sayang Ama na kuna nag-ako sa iya sa maray na buot na ako man sa nagsugo sa iya na yon Ama. Sa mga tanda kan pag-ako sa iya, iyo na nagdalangog kan tataramon na sa iyang sinasabi, asin an pagsunod sa tugunin pagkamot. Considering an misyon ni Jesucristo sa kinaban na ipapailing sa pag-ako sa iyang relasyon sa Ama na siya ay pinadarakan Ama asin ang lambang tataramon naghahali sa iyang oso ali sa Ama. Kaya malinaw ang kaulugan kay itong nanangog taka suudma na yung ikalimang Domingo kan pagkabuhay liwat na sabi ni Kristo, siya ang dalan, siya ang katotohan asin buhay. Ano po ta araw kay ini ang sinabi ni Kristo? Ulit takon siya ang aki kang Ama, sinugo kang Ama, tangan ipamidbid ang Ama, lambang tataramo naghali kay Kristo, hali sa Ama. Kaya garo baga shortcut, garo by one take one, no? Minibid mo si Kristo, mamibid mo man ang Ama. Taano po ta itong mga sinabi ni Kristo totoo o dapat natubudan? Inot siya ang dalan. Pero hindi bagang pigasabi, di ngayang makakaduman sa Ama, kung dahil mag-aagi sa kuya. Ako ang sinugo niya. Ako ang tinaawan ka ng sayang mga sekreto na ipapamidbid sa Indo. Dahil naman na iba. Kung inako ta na ang mga pigsabi ni Kristo, ang man sa prueba na totoo ang pag-ako mo, iyon na magkakaigwa ka man yung mga gigibo na bibindisyonan. Siring sa nadagog ta sa inot na pagbasa, ito bagang para persigir si Saulo, napigapod ng Pablo, naggibukan sa iyang first miracle, no? Sarong importante ining pangyayari sa Acts of the Apostles na itong para persigir, itong para gadan kang mga inot na guturubod to the point na gusto niyang halion gabos, no? Mawara ang gabos na nagtutubod kay Kristo. Nagkaigwa po nin pigapod na pagbabagong sa iyang buhay. Ginibos siya kang Diyos na para darakan marina bareta sa mga bakong Hudiyo, pigapod ng pagano. Kaya sa ngarang ni Jesucristo, kiriba niya si Bernabe, sa Roma na surugon kan marina bareta, pinalakaw ninda itong sarong paralitiko, sarong makilimos duman sa atubang kan templo o sinagoga. Kaya, manganas kita, kung tunay na nagbabago ang tao, mahiling po sa gibo niya. Inulita, bibindisyonan ini kan mahal na Diyos. No matter how we doubt our sinfulness, ano ngay kagurangnan, di kang magranis ako. Yung ang bagay ini ang statement ni San Pedro, kan inot niyang namidbid si Jesus. Nabigla siya duman sa dakulo na dakop na sira. While masamantalang dawan pa sa nasinda sa halos sa may pier, no? Sa pangpang na halos. Alagad, saro itong pangyayari sa buhay ni San Pedro, no? Get away from me, Lord. I am a sinner, no? Yung manini, siguro kung hilinguntan sa dirita na sa buhay ngayon yung pagkakasala, sa buhay sa gadikluman, pag-una umuday na marani sa imong Diyos,
Alagad siya nakakaaram kang puso, kang isip, kang mahal na Diyos. Kung bot yang gibuhon ika na instrumento kan sa iyong pagkamot, sisay ka para magsayuma. Kaya, nobody can say, no? Na sa buhay ito sa ngunyan, sa kinaban, ang parasimba ngaya, nagnunubina, ayos na ngayang bibindisyonan. No, we do not know. Kung ano man ang yaon sa indang mga puso o sa indang isip. Kaya baga permitang bigasabi, pangadji ang lambang saro. Anong malay mo sa pagpangadji mo kahit isang beses ang sarong para kasala magbalik. Ang sarong para kasala mamidbidan, mamatean ang nakakaumay na pagkamot kang Diyos. Bako baga saro man ang milagro iyan. Just by praying, just by trusting in God. So, yan po ang sabihin. Ang minukuan ni Diyos na Kristyanismo, itong mga nagpuroon duman sa nagtuturubod no, sa Jerusalem, nagdakula po yung nag-usbog, kaya ngun yan, nakulaon ang organisasyon. Lugod, alagaan ta ini at tamanon ta sa pagikan pagdulot ng mga sakripisyo, pagdulot ng pag-endure, pagtios sa mga dapat tiuson. Sometimes, ang pagtios na yan, yung ang pag-agi kan tunay, ang paagi kan tunay na pagtubod. If God does not give us those difficulties, trials in life, dahil tapos siya mamibidbidan. Pero sa paagi kayan, sabi baga, yung pigaapod na blessing in disguise. Pag-una mo, karatan, pero doon pala nagmumula ang tunay na pagkabidid sa mahal na Diyos. Magpamibig ko mga tugang, tanganening sakuan sa indong atang, mga ako manlugod, ka Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para masapakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan umitaas sa lugod, pasiring sa imo, ang sa mga pamibi, kay baga nga pagdolot, in mga sakripisyo, tanganing kaming linigan, kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento ni dakulang kabanalan no liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sinakakaligtas, ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ni urog na mamuraway na iharubay sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot ng sakripisyo sa pagdulot kan sa diring hawak, tinubos ang mga daan, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kang krus, sin sa pagpabaya kan sa diri sa imo para sa imo sa mong kaligtas nagpamibid siyang padi, altar, asin, kordero. Kaya sa labi-labing kaugman kang Pasko, nag-uugman gabos sa bilog ng kinaban, pati nga rin ang mga langit no na virtudes, sin mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi.
sa imong pamurawayan. Sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Palaran minaligdig, sa ngaran kan pagurangnan. Sana sa kaitasan, sana sa kaitasan, sana kagurang dani ka nakadan banal, borabad ng gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabandala ka ng bon sa imang espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, siya na sa rogari na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, kan tinapay, sin pagpasalamat, minaakini, asin tinao sa sayang mga disipulo, sunan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagwayang kangkalis singgirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asid danay natipan, napapabaloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapayag, sakod na ikang magdaton. Kaya kami nagururundong sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kaning tinapay nin buhay. Asing kalis ang kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanig umong magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilang na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sin kang kabos na klero, siring man giramdama sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na ang mga pinapamiibig, ginigirumdom sa misang ini, asin man ang gabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inaakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan, na kapagayagaya sa imo, magkanig kong maging kay raskan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawa sinapamaraway sa imo, siring man huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos kagalangan, sin kamurawayan, gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Amanyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo,
mangyari ang buot mo sa daga, ang siring sa langit. Sa mong kakanon sa araldaw, itaw mo sa muya-ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natubangan sa iyong pagkaherak, maging dahil natalingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan magmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo kagurang na ni ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Hare pagilinga sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin ba pagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, katandaan katuninongan, peace be with you, peace be with you. Mga tugang uyan sa ngagaranan si Kristo, nagadan, sinabuhay liwat, kanan kitang nagsusunod sa iya, mabuhay liwat sa iyang pagkamot. Siyang kodero kan Diyos, sagpaparang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay. Pangatamano, kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Masipayo
Pamibi kita. O Diyos sa makakaman, sagod pa man sa pagkaboy liwat ni Kristo, nagaandam sa mo para sa buhay na dayong kasagkoran, padakula sa mo ang mga bunga kan kaugmahan kang Pasko. Asin panoan sa mga puso kan kusog ni nakakaligtas na kakanon o ligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibi, intercessiones sa Anudas Tadeo, si Maria na ng kaligtasan. Kamo asin na mahal sa buhay, bendisyonan sa ngarang kanama, sin Aki, sin Espiritu Santo. Amen. Idinulutan na, banal Eucharistia, lakaw kin sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Ayon iayag ko ingin siya, palating ibon niya, nawitan siya. Nagliligtas ng Diyos sa krus ni Jesus, at siyang sa